тұра алмай кеткен күндер ай. Алыстағы күн мен ай. Ай аулым нұрға бөлеп жанарым, нұр бейнеңді сағындым. Қиялдаймын әрдайым, әндерімді арнайым. Жаным сен дегенде жырдайым, жүрегіммен жырлайым. Жаным шырқа бәнімді баурады менің жанымды. Ай аулым өмір шырақ жанарың, нұр бейнеңнен табармын. Армандаймын қиялдаймын Сәмет, жаңағы орындаған әніңді естідік, өте керемет. Ал енді бірақ, қандай орындадың, қай жерінен ағаттық кетті, ол өз көкейінде сайрап тұрған шығар. Дәл осы сәттегі көңіл-күйіңді және де айта кетсең. Енді әрине жарыс қой, енді қателік болады. Өзімше енді шамамның келісінше орындадым, бірақ енді орталықта тыныс жетпей қалған жерлер болуы мүмкін, ашып кеткен жерім мүмкін. Бірақ енді қолымнан келгенше шамамның келісінше орындадым. Енді қалған мен тәлімгерлер өздері бағасын беретін шығар. Дұрыс, дұрыс. Әрине енді сын бар болсын, не болсын, қабылдаймыз. Қалған сол кісілерден көреміз. Ендеше осы әріптесі Тұрсынбек екеуіне берілетін бағаны кімнің қалып, кімнің сахнадан шегінетінін қазір тәлімгерлер белгілейді. Ендеше соны бірлікте күтейік. Жарайды.